tātou talo. Tō tasi pa ia e lo mātou ta mā, le alo, ma le nganga pa ia. O mātou iai tōno lo Palemene nei tai o fōu ta mai. O fale au na whiwhiria ma au na tōwhia. Ia walawa le whakawina o lo mātou wala wina. E ala ia mātou tiute ma ngā luenga pio na tofi mātou te ngā luenga. E whaafatai ta mai e lau pura whaasoi fua i au na. O mātou maua i fo nei tai o fōu. Le ngata o le whaapopo aso soi fua. Ia al whaatino ina o le mātou whi au ma le mātou ngā luenga. I ulawa o iei nisi mātou te leo mafuta o no nisi fo i o. Ia le ngata o sailinga atonga fiti le ngata o tunu mamao. E whapefo i tono le tunu. Ia o mātou le mafuta whaatasi. Ia e whaafatai ma awalawa lo so longa manuia me uma. I lo lātou soi fua lo mātou tamai. Whaafatai foi o manuia, tāpo inga si o mātou tunu. Mai lava, maunga te tele se o lava i se o pito i titi le li i e. Whaafatai ngā ruenga, tāpoa i ngā ruenga te talo au na tōwhia. Manuia e whaiwa lau Palemene ia ma lo tunu o le li i e. O mātou te talo tamai ia, fio maia le mea nei. Nā sauni foi tai o lo tunu o tala noa. Ia whaasoa i o lava se manuia o si o mātou tunu o mole anga i luma. Ia whaapupula mai le malama o lau fio. Nei whaapena o na mātou whai ai me uma. Mo le whaasisilinga o le vi inga o lau fio lo mātou tamai. Whaamanuia fo i tāpua inga si o mātou tunu. Whaamanuia fo i le ufafa ma le ufale o lo tunu. Tiu te mwhaiva ma ngā ruenga la ngā rue ai nei aso le li e. Au mātou se ma le anga i o ruma le li e. Pale maia ma e wha mangalo lau Palemene. E ala lava ia Yesu ke riso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. O te whaasisi lātu, o amataria nei tau manga al whanau au whaitu la whono. O te whaafero i atu nei tau whau, i le tō tau whia ai o tātou Palemene, mō ngā ruenga o whaatūlanga mō tātou whelawhulafo inga. O pa ia o le malai tia whau nei, e le tō tau tapu eina. Ma malu fo e maota nei, o se uruwai manino, e peo le upu, i mta vai, whawhai lele ai alo li o le atunu. E le nga whatia se ngana no foa, o na tauso o whau le pua ma le la au. Tātou sirwhai nei tai au, o le o se tala nai o lo whanga. A le manino i manu na apele pele mai le langi. O se tai au fo e nai le papa o le pua tau pea. Wa wa leo sa sae po se sifo po le vau fo i e maunga a le atua na te whaamasino ina o ia na te whaamawalalo ina le tangata o ia fo i na te whae ina i lunga le tangata na te le whaia lava lo tātou tofi o whao pēr ngā maa fo ia tu pēr ia le vi inga ia te ia o tātou le nuu ma le lafu ma moe na ia whangaina leo tātou sirwhai ai manu, ma o ai whale seu le nei tai au. Ua ma leifua mai ai le langi ma ma le soifua manuia, le pa ia o le Palemene. Le fio lau whionga le tamaitai Palemia, fio lau whionga le sui Palemia, a fio au tō whionga i minsta o le kapeneta, e te inane au tō whionga i minsta langolango. A fio le sui te tai o le tuangai, ma le mamalu o sui fono le Palemene. O te ofo lofa mwhatalofa atu le nei tai au. Ma lo soifua manuia, ma le langi mama. Whatalofa atu wharurunga mtanga ruenga, whalaputonga tu maoti, tātou malo, mwhai on tātou mafuta i le nei tai au. Fia fia fo is whatalofa le nei tai au le tāpo inga, le fionga, le au malu le malo, le msiofo, le sui tō fia, ma lo wharitua,
le whamsin sili ma le mamalu o le whamsinonga. E ofo lofa ma whaatalofa atu lau Palemene i le nei tai au. Lau tapo inga Samoa le tunu pele, i o tu langa whaalangia, o ma malu lava e mai vavau e o atu lava i le whavavau. Le aise na te toi au talaina, nunu atu ia i le whatu ainga tausi, a tula toa ma toto o uri o le tunu. Tapo inga mana au ono le tala lei, ma tau whaatalofa atu le nei tai au. Nā le whaiwa le tātou maota le nei tai au, i anga le leile lii, mwha au penga ina mai le langi le tō wha, manuia le sunga whono, a le pa ia le Palemene, manuia le tapua ai mai, o si o tātou o tino. Isi whaasisilanga le whongfitalai. Bonsi fia le Palemene, o tauri mai na nese whaitionga tustusia, e whaatatau le langa ina o se mta upu, tau tu langa alo ia, e peo na ia ia e tu la fontu mau, tasi fitu walu pui pui tasi. O le whaitionga tustusia, e tau wala mai se tasi o suis fono le nei maota, e whaasanga i se isi suis fono le Palemene. Tu sai mai ingo tu la fontu mau, tasi walu o pui pui tasi, ua mai au na tu inatu e le e ana le nei mta upu, ia le kopi o lan whaitionga tustusia, i le suis fono o loo whaasanga iai, mo lona si la fia manino o mta upu. Ma ua o li poti ina mai mwhaino ina atu, mo le si la fia e le maota. E tu sai mai a ingo tu la fontu mau, tasi walu o pui lua. Tu sai o le alo ia o to finga, o sui mamalu o le maota, o le a le mwhai o no whaino ina atu, ina nei tai au ia suafa o suis fono, o a fia i nei mta upu. Ono sa mta upu e le o stulanga ua wha maonia. Tu sa imtu la fontu mauta si fitu walu pui lua, o le ailo ilo le fontu talai tulanga o le whaitionga, o le nei mta upu mo sana whai unga, po ua whesiringia ai tulanga alo ia o le Palemene i le mta upu tu ina mai. Ono lea o te polo ina aile sui mamalu o lo whaasanga i aile nei whaitionga, ne tu ina mai sana tali tustusia i le whaitionga o ia tauni maina. Ia le silia le tu lai wha i le afiafi o le so lua, torsu tasi o me lua o lua, mo le iro i longa al whongfitalai. O le a whaasira siraro i luma o Palemene, le whai unga al whongfitalai nemta upu, i lana Fonotaga o le so lua sfutasi o iuni, lua o lua. Ora inga whalawalawe te tupu whafusei. E whasisira atu le mamalu o le Palemene, ua o tauri maina nei le polo inga whalawalawe te tupu whafusei, mo le kovitis funmaleiva, e pei ona whaamaonia e lana fionga, o le ao le malo, tui male li whano, wa le toa sualau vile lua, i lunga le whautuanga le kapeneta, e pei ona ta ui lalo, mo le whaatatiina, i le laulau a fono, mua, Oro inga wharawala tupa fusei, no mera fit sumleiva, na mata whaamaruina le tūlas furmale lua, i le tae au le so lulu, sa furwalu me lua o lua, se iau lia le tūlas futasi lima suluiva, i le pō le so lua, tōsu tasi o me lua o lua. Tuinatu, o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pe Palemene lua felusfu lua, pa lua felusfu tolu numero fitu, li poti al komiti o tūlanga alo ia ma mi o tau loa, i le pe Palemene lua felusfu lua, pa lua felusfu tolu numero 5, fai tionga tustusia alo ia tu ina mai sui Palemia e whaasanga i sui sfono i tū malo palo tole pā, ma fale ate numero 3, ma le pepa le Palemene lua filusfululua pa lua filusfulutolu numero 1, tali tustusia sui sfono i tū malo palo tole pā, ma fale ate numero 3, i whaitionga tustusia alo ia, le tu ina mai le fionga sui Palemia. Whaaloalo lo fionga. Ngā ruengo le aso. I rilongo li poti a komiti wha Palemene, mua, pipi lua o lua tolu numero 7, li poti al komiti o tūlanga alo ia,
ma mio tawaloa i le pipi lua o lua tolu, numero 5, fai tionga alo ia tu ina mai, e le sui Palemia, e whaasanga i sui fono i tu malo palota, o le pā, ma whaleata numero 3, ma le pipi lua o lua tolu numero 1, tali tusia, a sui fono i tu malo palota, o le pā, ma whaleata numero 3, i fai tionga alo ia, na tu ina mai e sui Palemia. Na ono outo e whamanino, mo silfia le tato mauta. Tu sai ora lafon fatuina, o whamaunia e fono au fai tu la fono, i la sufitu me lua o lua, o la su fono le nei, e toi li poti mai ai komiti tu langa alo ia, ma mio tau loa i le fono au, i la ngalwenga na tu ina atu iai, tu sai mai a ingo tu la fon tu mau, tasi walu tasi, pui lua. E tu sai foi ma tu la fon tu mau, tasi walu lua. E te tau on tu inatu le wha mua. I so se li poti al komiti o tu langa alo ia, ma mio tau loa, i se mata upu e siringi ai tu langa alo ia, na ilo isi ngā luenga ale fono au. Ma le asa ngai atu loa le fono au, mo le ilo ino li poti al komiti o tu langa alo ia, ma mio tau loa, e peon whatatia lau a fono le taio nei. Le taio nei, ua whatatia ai le poti al komiti o tu langa alo ia, ma mio tau loa, i lau a fono. Nau fionga fonga talai, pao yu yatu sa matou a no, at fisili fa mo le fia marmara mai. Ia, tonu e se teimi, lau Ia fionga tai. se e wha ua watu tatu ngā rua. O tau nei, o whatatia li poti al komiti o tūranga alo ia, ma mio tau loa le lau a fono. Tu saim tu lafon tu mau 5 sulua pupui tolu, o mai ana tu ina atu le li poti al komiti, i le whailo tusi mo le tu ina mai, i le fono au au. O le li poti na au tasi uma i eifina ngalo, o suis fono tu aiva, o le komiti, ma o latou, moa latou sairi linga, whautuanga, mane unga fono. E leto e tau whaelo ina atu fo i le Palemene, o nei ngā ruenga u whaatulanga tango fia le maota i le tai au le nei, e tusa o le lafo, na whaamaonia le fono o au whai tula fono. Tulanga alo ia o le whaangaso longo ngā ruenga whai le tatou Palemene. Pitai, o leo wa whaaleo fina ngalo nisi, o suis fono e to'olua o le komiti, o tulanga alo ia ma mio tau loa, e whaapeo fina ngalo ina ia totu eseina, mai ala saini ma li poti al komiti. Sa io e mua iai, ma saini ai o la ao. Tulafo tu mautasi ono pupi ono, o lo atangia manino ai le alo ia, o le whaangaso longa o lea tulanga. A whai e suis fono i le malie se li poti asa komiti, e te tau ona forsia i luma o komiti, ma mwhai e ona whaatino ai a ingo tulafo tu mau, tasi ono pupi lua. O le whaanono anga o mfoa, ono le tūlai mai o le neim tā upu. E whoringa e maa e se whina ngalo, a e atangi ai e lema natu le mamalu o le Palemene. O le ioa suis fono se unga fono komiti, a e toa tūlai mai se minute muri luma o le Palemene, sona toa te e leo se tūlanga le lei. E le mo mia se tō whawhe mo wai il maota le nei. E le to loa fo ngā ruenga al Palemene, o umana ioe i al Palemene, na ia whaatino le aso fono le nei. Nā ona o whaapupu watu e whaapea. O le a whaamau la o rua te e i whaamaumaunga. Ai o le toi tango fia al komiti o lana li poti moni suinga, e le talia e no foa. O le a whaawau tātou ngā ruenga. Lau fionga al fonga talai, tu la ia tu mat whaalo alau. Pupu wasi mtau pu e fia o iese na ngona. Ia, se sa ngona u whionga le tuta tai po so swani na kapu. Whawhitai lau fionga le fonga talai, ne tai au fōua. Whaafonga fo i owa le taulanga sitia. Ia u whailea mo tātou.
a matali ai tātou ngā luenga ne fui tai au, o wha malo foi le, ma le fua mai po e manu, pa ia malu at Palemene ia wa a whea foi i lau sau noanga tapua inga le tunu, lo tapua i mai o tātou whaiva, ia wa le whaatino ino tātou ngā luenga peo na iai, a o se rangona lau fionga ia, o lea ua matau atu o whaamaliaina le lafo sa whaatuina mpasia e le mautafono ina i whataoto le laulau a fono tae au ne li poti a komiti. Komiti o tūlanga taualoa ia ua fwoi le mtau pu e peo na e sauno iai. Ia ai e whapea se langona ma si tatano i lau fionga. O na le whatau i da lava le whai upu iwa o tātou tūlafono whawai e tō se tangata e tua ia i ni mōrianga po se mata upu ia. Ia o lava na moa le awanoa e tali ai le ngata i le tua inga. Ia mai se lava i se whaasalanga. Se whaasalanga e whaatula i mai ia e le i whaapenao na pasia e le malu o le maota. Lua o se langona lawa fionga ia o le toa whaata oto tātou li poti. Ia o le tau whaatope atu le whaitau. Ia tai tonu. O se mata upu tā ua tere nei mata upu. E langona i le tau na whaatumutumu lima pe whaatata e lunga le tangu fia o le nei mata upu. Ia mai se le fo e mata watu. I le anga isa o se vava ai i whautuanga. Ia fia ai ia le tūlanga o le. O tofia a fionga i li manu. Whaipule o le maota te whionga tai o le ne foi tu i wa pe foi sunga al fare tu si sunga tu la epa ma le to whale ale pule e o vaenga ia pe ua mafua ai o na tu la iatu o le pe fausia si tu alalo ne foi tu wa le foi tatu e taua fia e leva yasu ia e lo fatasi mai ale tai o le tuangai o na o tu la fono tau wha mai o la e lo wha nofo e sea pe ia le sa ia le lumnai nei e mai ai ia na mo le se avanoa ona e nga i se pole nga la fionga fautuanga le komiti le wanga i sa e la vai ia le tu e sina le o la ua mai le fono ia pe fa pe na se la ngonda la fionga ai ele te a le dei tu ia malo foi sui ai tatu fa se le ma nei le mata upu na lua lo te vai to i pe pona ngandwe o tātou tūlafono foi e tolu. O nā lele o pōse lilo, si le fia la tunu o lo to an ngā luenga ile. Pamisinonga whanua masuafu. Ia tono le awanoa le lei nei e tātou te whaawau i nāli poti. Nei taimi. E pei o tūlanga lea lawa fionga ia ai le asa fina ngalo. Ia e whatua salafo pēr whapea ina ia whatatia tātou li poti tano e lewa yaso. Mo le atu ele tualo to soi fua mo so mato ho iola ia awa mo hoi se ava noai e fio mai eta i le tua ngai pe o ia le alo ma mafa iai le mata upu nei pa o ele mafa le mata upu ia pe o tu le atu le mal fa alo le lau fio ngai le fo vitalai le nei tai ao ia ai o ina lo ie le pule fa tonton fo la o le tatu fo nusu ma fa alo tele Talai. Tulai tu mana se tulai mai whatua ina lap. Tai. Ia te tura me lau whionga Whaftai mo le apanua. Tulai atu man whaaloalo nei tai au e whawhiloa i atu i lau whionga ma le malu o le mautafono Samoa. Ua mai tau atu le whaangasolonga o le tātou ngā ruenga. O le ua tatia mai ala tātou mata upu mua. O le tangofia lea o le ripoti. A le komiti na tuina atu iai e le Palemene e iloina se whaitionga. Se tasi o sui e whaasino inisi o sui o le mauta. O le tātou Fonotaga taluai na talusanga mai ai el komiti e toi fia maua se taimi. Ia ona whapea lea ona avatu fo'i e le whatananga ale mauta ai ia toi
whaatatia mai le lātou li poti i le aso nei. Lau fionga le whangwhitalai o le me mua tātou tu la whono tu mau. O mata upu nei o tu langa tau aloha. E whaasino i le amio a sui whaipule. E ave i eile wha mua i a tātou ngā duenga e whanga solo. O maua atu i le saunoanga i le fionga i le sui taitai o le itua ngai. O si i mai se vaenga o le tula whono whawai i le tūlanga foi lea o le avanoa e tali ai se ua mōlia. Lau e fionga i le whangwhitarai. Ua tali le ua mōlia. I le komiti na filifilia e le Palemene. La tau te whatau taia le mata upu nei. O le to e sea foi. O le na mōlia. Na to e sea ma le sila fia le lei. Le mata upu nei. Mai o le winga lea lau e fionga i le whangawhitalai man mamalu o le Palemene. Ona lea tātou te talanoa ina i a tūlanga o le tau aloa, mani mamalu o le Palemene, mami o ngā sui o le Palemene. E whaafisiri fo i lau tāufi, le whataua, ma le amana ia. E le taitai o le itua ngai, le mata upu lea ua whaanga solo i luma o le Palemene. O te manatu lau fionga i le whangawhitalai. Ua iai awanoa uma. E fo i o maua ia le awanoa i whaitau ai le lipoti. Le lava o lo o manino na whaatatia mai. Le talia le lei o whamatalanga a e ua mōlia. Ia ma le tari whaitau a le na whaitio. Lau fionga i le whangwhitarai. A tono le sisira mai lau fionga ma le mamalua le. Mautai le o no foia ia le no foa o le sa tu inatu le nei whaitionga le fionga i sui Palemia. Ia a tonu o mai se whaano i lau fionga e au peo na si la fia. Ua whaangasinga sea le fionga i le sui Palemia. Ia i le whaamai o lo whiangai nei ma tātou o le COVID, le virasi. Ai lau fionga i le whangwhitalai. A tonu o le ale a whaina fo i lea. Awa o le fo i whaano fo sea le na mai le mōli anga. A le ua tātia le lei whaamaumanga. I le tū la lea e tālasanga mai ai le tū ngai. E to e tolo pō le tātou mtaupu. Lau fionga le whangwhitalai, o te momoli atu le tāuwhi o le taitai o le malo. O le mata upu nei, o se mata upu ua ave i e le whamuamua. O le tausinga lea o le mamalu o le Palemene. Mai a whai e iai se manaonga, taualunga i ai le whamoe o le nei vaenga whaapufai, ua tūla i mai e whaafoeina le malo. Ia toe whaafo i mai i le maota le nei. Ona mamalu. Ma ia tau la mua. Ia tātou uma. I le tātou wala awina, mua tātou tofi whaafai le tau singo le mamalu lea. Ma o le itūla lea lau e fionga le whangwhitalai. O tautonu. Ua lava whaamatalanga. E whai e le tātou whaasoa. Ma le tātou whai unga. O te mantua. Le teimi muli i le paia inga talu ai. Na tala noa ina ai fo i lalo o ai e inga o tūlanga tau aloa. Ia se tasi fo i o sui. Tātia le li poti. Tala noa ina loa. Whaau le mtau. Lau fionga le whangwhitalai. Ina te iwa whaanga solo, au mai fo isi whina ngalo na fua. Ai lei ava tua so mātou tauwhi. Ia, me lo whaalo lava. Malo, whaafitai malele.
Malo fo sa no e lau fionga te mai tai Palemia. Fionga fo Ia talai. te tai o tatou malo. Ia wa mai tau atu foi o leo wa tau tula i mai foi sui te tai le tu ngai ma wa fai lo mai foi lon fina ngalo te mu sola. Ia le lava tau te sila mai o nofo atu lava le fong fitalai ma mata i tu atu. Ia ma wa ai atu i tu langa o tatou fono nei tai au. Ia ai natu ano fo a sa tu atu pea le ava noa. Ana ia tu ina mai pea se whamtalanga tu sol nei whame moe. Ia ai o le wa sau no manino le tai o le malo. O le whamta upu. I tono o tato tu lafon tu mau pea ana. Sau no tai o le malo. E ave ar whamua mua i tu langa alo ia. E whamuni muli ai sim ta upu le Palemene e ave ar whamua mua. Wal mai tau fo fo e le whatanga whaia le komiti na filfilia e le Palemene. O le komiti lava lea to eiva, o le komiti filfilia al Palemene, o uma na asa uma o ngā sami uma o le nei mta upu. Mai le namalai na, le sa to e tolo mai tatu whiro intalo e ona, o le ava no le peona, sa no mai lau whionga te le tuangai. E manatu tele le tu lea, peitai o lewa mai a ta pena uma, i tu uma mawaenga uma le, ar komiti, ina ia pupuni uma i tu ia pena e taua. Ma ua uma fo whilo inga ar komiti, ia ma le sui, ma malu e pe ona taua te tai le tua ngai sui o le pā. Ua uma na whaalia so na whina ngalo. Uma fo na tali fasili ma malu ar komiti. O lo o iei fo ila na whaamtalanga tustusia, i tu tonu ar komiti, ma o lewa i tu tonu o le Palemene. Ia, o le ala na o le tō tisisila mai ia, e le o ngā e a le ngā o lo tō alawa le ngā ia man whae ungo nem tā mai man natu foi. Le o le mamalu ar tātou Palemene le tau sa iri atu. Io e wawa ai ma atu natu le mamalu le nei Palemene. Ma ona tūlanga alo ia le titili nei a wha moe le Palemene pe ona iai, mai me moni ia. O lewa iai le lo iai lawe tātou tūlafon tū mau, ia le ave o le tātou wha mo le fono nei. O le aso fono wha pitoa le mo li potini nei, e le aia se si ngā ruenga al Palemene fuafua. O le ngā ruenga fuafua lava al Palemene o li potini nei, ona ave i elan wha mua. Me lea le tāsanga lau whionga te le tuangai, ia o te wha maruru atu ma wha mali atu tāsanga. Ua wawai anu fo i tu umama, te tono fo i. Ia, le atangia ia le mamalo tātou Palemene pe a tātou wōlawa i tātou tūlafon tū mau. O nisi tūlanga pe ona tau whai lo mai ia. Tira fia lava tūlanga wha pe nā e le vāo tātou. Ia, ma te tono whamsinonga tātou lava. Ma tātou mta upu te tono loto i whale o le Palemene. E mamalu lava o le Palemene ma tātou. E le ei foi se si mei talatu atu. O le whai unga o le Palemene nei. Me lea, o te whamaruru atu e lau whionga te tai, le su te tai le tuangai, o le talia, o lau tū tāsanga, o le a whau au tātou ngā ruenga. Whaftai lau whionga e whonga whitalai, se awa noa e moni atu e whaftai. Awa leo whaafonga maua ia le mauta. Sa noanga le whionga i le tamaitai Palemia. Ai paua ia nai tū rau e whionga. E a fōine i e o lo taumwhai atu ai. O le ano moni a le tūla i atu. O le tausia leo le mamanu al Palemene. Pe a fo an si le fia ma taumwhai atu. I taimi wa tea. E le i mōse awa noa o le watua i e tali ai le whaasalanga. E msao lau sao noanga, sao hoi le, sao lele hoi sao antu mai tai Palemene. Le sa tali susuenga, a pe i o whaasalanga i o mātau atu. O le me fia Ia whaasa. pe e te i ele wa ai. O le me fia whaasa. Ina tūlanga le wa mai, ona E le ai se whaasalanga. ai e inga i to tonu o tū la whanu whawai e tali e stangata i sona whaasalanga i tonu o mauta nei. O le whai unga al Palemene. O le whai unga le nai whai. Man whaaloa. Salu e maua mai lau whionga su te tai le tuangai. Lau whionga O lau whionga foi wa, Lau walawa whionga foi lau si le fia mo e matua foi le mautala nei. Whaftai lau whionga. Ia, ai mandatu foi. Whai ai lau whionga al whai unga. Ia, E maute le te e ai. ia, o lewa vatu le whai unga no foa. Ai, tau ai na whapea. Iau na wholo le i lalo. Taftai. E pei o tūlanga nā le sa tau whai atu ai.
Te O tula isi foi mata upu umana I tolo mota ne mau mana mota te tula mai lava le fionga le Sa sta ia ia sui mau ai sui e tani. te tula mai lo fionga le min sta Ia peita. Ia tulanga na man whaelwalo. Lau whionga le whangwhitalai, masalo le le whionga le sui tai o le tuangai ua ngalo I aia. Na whai ale whai unga I a maua lea. Lea I ama se mātalanga. Ta tali tono Palemene nei. Langa makeu ska I kulafong. Tu mau le mata. Ia anga leo kela lako I oi. Kukuli maua. Lea I ma se tala kasi pe lua. Nga whai se mātala tono Palemene nei. Kela ua ngalo le whionga le sui tai. O fio gol fong vetala. Ia fa mai e pilo ngalo ia. Ai se mamau ala mata pula sau no mai man mata pula nga ia tu e tai au nei. Ia se meta privilege nga tu dei o lua. O sa da. E do ngalo ia o lo te man tu uma. Ia lo fio fong vetala. Ia. Ta pe na se la ngonda len fa tu le la fo ma nga fa lo. Laftai. Whionga. Lewa maua finangalo ia lewa watu fai ngol for. Ia whawhitai ia. Se tula mai le. Tai, ia leo tula ia tu whawhitai lau whionga mole. Lau whaiung. E le tu e whawhisi manatu. Tai whala whionga tui tai tai. Ala I loa lau whionga. Hei tatu whatia lea mea mta upu. Tatu whatal noa. E u tatu te pole. E so I fua le tua. Laftai. Ia malo laftai ia lewa so mai le sui mamalu. Ia e ui lava o ia le fito tonu. Ia le usau noa. Ia tatu wha au. Se tatu o le tatu te malanga fatasi ma le tua. Me lea ia tatu Palemene. Ia malu ia ve. I vai fwere nei tai au lo tau whawhongwhongo mai. Tatu wha moe le tua tatu tala noa ma le tua. E manuia le tatu wha moe nei aso. Me lea whawhitai mo le whingaro whaalia. Ia o le sui mamalu o lo o afia. Ia le lawe melo nganga uale nei mta upu. Ia o te tapa mar whaalalo lau whionga te whono komite tūlanga alo ia, mami o te oloa, ono po wālasi, loa piti whanua, tō manga, tā whito sensere. Veia o masui o le komiti tau loa, o ami o tau loa, na wa o te whono, ia o te tūla i atu whapea, lau whionga le whongwhtai. O te tūla I atu ma le whaaloalo e whaatū le lafo. Ia whaamaunia le whanau ao le ripoti al komiti o tūlanga tau loa. Ma mio alo ia, tūlanga alo ia ma mio tau loa. I le whaikionga tustusia le whionga I sui Palemia e whaasanga I sui whono. Mo I tū malo palota o le pā ma whaleata numero tolu. Whaapea tali a sui whono. Mo le pā ma whaleata numero tolu. I lea Fonotaga. O lo o tu ina tuai mo sa ililinga. Ma ana whautuanga. Whalua le minsta whatuanga whainga whaiva, minsta ngā luenga, minsta pisinisi malamanuia. Tūlai mai, lau whionga te whono komiti tūlangaro ia mami o tau loa mo le tōla lowina. Sa ililinga whautuanga mali ngā whono la o tō komiti. Nau whionga le whongwhtai. O te wholasia I luma o le Palemene le ripoti al komiti. O tūlanga alo ia ma mio tau loa. Mo le silifia I le nei mota. Ma le whaafonga tā puai a Samoa. Lau whionga le whongwhtai. Whaaftai tele mo lo mātou awanoa. A vea o masui al komiti pei ona tofia le tātou Palemene. E whawhelo I atuai lau whionga whapea le taitai o le mota. Ma le ainga kāpileta, a whio minister lango, su le taitai o le tuangai mo le paia. O le lai tu, masui usfona uma o le nei Palemene. Ma loa fua I la o maua. Lau whionga te whongwhtalai, ua tātou seu matila, I le nei tai au fau.
I le alofa ma le anga le lei whaauau o le tapa au sili langi. E iai le manatu. Ai au te le iu tufia vai loa ma vai nganga au wā le tae ao tafa ingata i whaleata. E mua mua na au tala le ta afi tua lua. Na ifo ai le aso le ainga tau tai. Ma o vai sau hawina pa ia ma le mamalo Samoa o le ao mamala. I le whaasounga o ao ma le atu folasa. O le mātou whae tete lea. Le anga i whaingata le maota ma le malai tia whaunei. Wao iai pa ia ma mamalu o Samoa. I le amata mai le oneone le ufitia. Te i pa ia whale tapa au le ala taua. A wale a fio. Sua ma le vai whanua fō mai tulangi. Sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. Patui ma motu o le la au a motasi. Te whale ngafulu ma to o le whale ula. Le mau pū o le manu teli. Ta fio ainga ma tamba o tamba marato ainga. Usonga tu mua ma pule. Tu au malatau ainga le tai ma le waa fonti. O pa ia whale malo, pa ia whale anganu, ma pa ia whale tala lei. O le anu watu whatini o tau sala. O mamalu ia, ua whaifo i malai o le whautuna tangi. E whatu whaso o ai le titi o Samoa, a wao na upwhai. Ma alo le soifua manuia ma le lange ma. Tapo i maia Samoa, ai maisa le nei maota malu. Ai se i taun whai, se taun unga o iloilonga al komiti, o tūlanga alo ia, ma mio tau aloa. I le ngā luenga e pei ona sa atu ina mai, e le whono au au whai tula whono. Mo le lau li liwina, ma toe li poti mai le taun unga, e o iai sa i lininga al komiti. Lau fionga le whongftalai, a o le ia ngā iswhamtalanga i se whai unga ua tau nuu i aile komiti le neimta upu. E i aile tali tulunga, e ao ona se i wha maalo mua mua le i ofe, ma wha pea le maota le nei, i le taua o le neimta upu, i lona tūlanga o au tele. O le nei ngā luenga, e le i titi lona taua. Mai leo se mata upu sa fata eta e lunga i ai sa sila le komiti. E le whaingofie le tō whali liu. Ma le whautanga ma mao i mata upu whapenei. Ai pitai. O whaiva whamatai tau sinuu. Ua masani i sui mamalu. Masani ai sui mamalu uma o le mortale nei. A tupu se mata upu whapenei. E whetu whae le tō wha sufi leutanga. A wā e sua le au la pauta, sua le au la tai. Ina ia maua le amia tonu o le whae unga. O le upu o le tusi, a pule ma le sawa e maputi ngā le nu. Ai a pule ma le amia tonu e oli le nu. O nei e fausi ai tai au. O le la au e te tō nei e paolongi ai tai au ma le lumanai. O le uinga o le amanatu lau fionga le whongstrai. A mi o tonu o na whaia whai unga le teimile nei. E whapena lava o na solonga le lei tai au. Lau fionga le whongstrai. O le au le tō lau ina au ili le lipoti le nei. Al komiti i ona vaenga uma. Ua le nā ua taati atu le lipoti i sui malu uma o le nei mota. Aena ona au whaamatongi. O le au te lenga o sairilinga. Whaatasi ai ma se whaiunga ua tau nuu i ai sairilinga mai loilonga al komiti. I le nei lua ma le afa vai aso na ngā lulu ai i le nei ngā luenga. O le au te lenga ma sairilinga. Lau fionga le whongstrai, o le nei ngā luenga na whaasee mai i le komiti i le aso whao me. E pei ona sauno ai le whongstrai o le mota.
O le iloilonga e whaatau lava lea i le whaitionga tustusia alo ia. A le fionga le sui Palemia. E whaasanga i sui fono le tu malo whapalota le pā. O le taitai lava lea o le tu ngai. Ma le sui fono le tu malo whapalota o whaleata numero tolu. Wa iai whaatasi fo i matali tustusia. A sui fono whaasanga iai le whaitionga. I to tonu o sa i linga al komiti. O le whaitionga tustusia alo ia. O lo ta ua ai e whapea. O solia e la ua nei le tūlanga alo ia. Ma whaatino winga le mingao e le Palemene. O na o whamtalanga na la ua lafo. Peitai. O lo te ena e suis fono. O lo whaasanga i ai whaitionga. Ma e ai vaenga e ao ai. O na whaale ao ngaina te nei whaitionga. O nisi o mta upu ta ua. Na maua i loilonga msa i lilinga al komiti. O loo whaamtalaina o ili mai i tutonu o le lipoti al komiti. I lalo o le vaenga numera 5 e ao fiai. 5 tasi. Vea ai o so se tangata ma suis fono. Alo ia o le Palemene. 5 lua. Whaia pena le whaia foi se whaamasinonga. 5 tolu. Malienga o le Harmony Agreement. 5 wha. Taimia la ngā isa mta upu. Tautulanga alo ia. Asirisila ale nei maota i tuunga. O ngā luenga whaatauto. Whaataoto. Mai e whaatonu wholau ai lana i loilonga. E au ngai tasi. Pe ua whaamaonia le afia ma le solia o tūlanga alo ia. Ma winga le mingao e Palemene. Mai whaamtalanga ma ngā yoinga na whaia suis whono nei to lua. Ina ua mai au na ilo ilanga wili ili ma tuunga ngā loenga te itasi. Ua taunu wai i se taunu unga whapea. Tuunga ngā loenga ono te simaltasi. Ua whaamaonia le afia ma le solia o tūlanga alo ia. Ale Palemene. Ma ua whaamaonia foi le solia o ai inga o le tautonga. O le loto whaamaoni tūla whono tū mausu wha. Ma le tūla whono la ititi o a mio tau loa wha Palemene tūla whono tū mausu 5. Tuunga ngā loenga ono te simale lua ua whaamaonia le afia. Ma le whaatino ina o winga le mingao i le Palemene. Tuunga ngā loenga ono numero 3 ono te simale 3 wa afia le tūla whono pulema. Tūlanga alo ia o le whono au whai tūla whono. I le tasiva o le sifulu i le neimta upu. E tusa ma le whai upu lua sutasi. Pui tasi, pui di. Tuunga ngā loenga ono te simale 4, ma le ono te simale 5. O a fianga whaali tūla whono o le neimta upu. O loo ai i tutonu o le tūla whono tū mau tasi wala fitu pui wha. Ma le whai upu lua sutasi, pui wha. Ma le 5, o le tūla whono o pule, ma tūlanga alo ia o le whono au whai tūla whono, tasi iwa on sifulu. Tuunga ngā luenga ono te simale ono. Le tuina mai o se whai unga tala whengai, e tūsai o afianga o le neimata upu. I le mai ai o taulumanga i loilonga, ma i loilonga le komiti, ua whai unga whono ina ai, e whautua ina le komiti le whono au whai tūla whono e whapea. Mua. Ina ia tu e se ina ma whamalolo mai ngā luenga al Palemene suis whono. O le tu malo palota le pā. Ma le tu malo palota o whaleata numero 3. E a mata mai le aso e whaamaoni ai e le whono au le lipoti al komiti. Tūlanga lo ia ma mio tauloa se ia i ai se aso. Lua, e leanga waa nei suis whono. Ua whaasalaina, o na maua ni whaamanuianga i titongi, maalauni, wha Palemene, e tu sai ma tūla whono tū mau, tasi walufitu, pui 5. E whautuaina e le komiti le nei whono au, ma le whaumwhtai. Ina ia mata i tūina taulumanga o le nei whaiunga, e fua i ai siaso, e toe te liu mai ai sui, ua whaasalaina.
ai mai se mo le anga i le lumanai. Lau whionga le whangwhai, o le au te lenga le nao le ripoti ale komiti. E iai le wha moe moe, o le nā ua ta oto atu i te tonu, o le ripoti le atoanga mau i le linga o mata upu te tasi. A iai lava nisi mata upu, e fia malama ai ma whesilingia le mamalu. Silingia le mamalu al Palemene le nei mata upu. O le ātau whai lava le teite i whono malan komiti, e tali atu, ma wha lama nisi o vanga. Lau whionga le whongwhai. Whaftai, ona ua o mai i whai unga o sa mātou whamtalanga. E iai le taltulunga, a o le i seulo mātou wa ai whanua, mātou te taltonu, e le aksa lava se whaiwa ma se maumau. E le o iai se ato atoa al komiti. Ai fia whai sautara lau whionga le whongwhai, o le nei komiti, o te whawhtai mo whamalo. O se komiti, e iai le tō whamal whautanga. Le ai se mata upo tasi, e whai ai se manato o teiti whono. Salo lai whawhonga al komiti. E le ai whai se mata upo tasi, e whai ai tu tasi. Le ala lea, a sile sila i tūlanga pe ona iai, paule nei o komiti e not tasi, le tō whamal whautanga. Nai whaali ala tō sengi. Au nei al tai au sa umoi whaali, ia ua. Natu ni se sui. Ia ai ona le pui pui a fo o la ua fo i ai a tau i tūlanga pe ona iai. Ia ma o te tonu, o lo soi fua le atua. A whai e whapena se nganga o se komiti, se kandaka tō fia ma whamau. I ma tuina i lalo ele Palemene o se sui whatuatuina. A toi fisu ia i lose mea. Ia o te tonu wale toi te tonuina. Lau whionga le whongwhai. Lau whaafonga Samoa. Samoa e, ai mai se e o whaafonga mai i so se tafa. O le larolangi. O le nā se taunu unga. I le moni ma le whaamaoni. O ngangol komiti. Le tūlanga ua taunu iai. Mātou te whaamālulu atu. Le asa u whaafonga. Ia, mālu awe whale. E poto ale tautai, ai le atoa i ai waa. Ia whamanuia Samoa, whamanuia lau whionga ai le. Whongwhai, whamanuia le taitai o le malo, sui Palemene ai mai se minsta, sui minsta. Ia mai se le nai tu. Le sui taitai ai mai se fo i le. Tau whiai o le, sunga i le, taitai o le i tuangai. Ia inisio fuafuanga o le tātou whamaa. Ia whamanuia le tua. Soi fua mo i manuia. Ua whamalo whaftai, tau noa i lau whionga ne te te whono, mo le tūla lo wina manino, o la o tau di poti. Ia, e fwoi te tununga, ua manino le whaafonga anga tātou mauta, ma lo whaftai. Au le whanga solo tātou ngā luenga, o te toi whamanatu atu le mamalu o suis whono, e fia sau noa le li poti nei. Nei o tātou sta ia e inga o tātou tu la fontu mau tasi varulua, e le aise suis whono e mwhai, una sau noa e siri atu nai lors furu minute, i so se whelafulafo inga e whaia, i se li poti man komiti, o tūlanga aloa ia, ma mi o tau loa. E soronga le lei tātou ngā ruenga, pe au tātou ngā rue whatasi. Ia, ma o le awanoa la nei mo ni sui mamalu, e fi sa noa li poti al komite tūlanga alo ia, ma mi o tau loa. Ia, tu nei mai lau whionga le, sui tai le tuangai. Tai lau whionga le whongwhatalai o mauta. Ano maa numero lua. Salo lau amata tuia na mātou i tū. Nei tai au e tu sai ma le ripoti. Ka te tfo i la whionga tai whono. Tō lau ina nisi o vaenga. Ia aro tau mwhai e. Tau whai tau ina ia mō se atoanga o le mana malama ine. E le ripoti. Ai, o le mea tāua lea ua mai manino le whionga ine tai whono. O le whai unga. Po lato
fautuanga, i se whaasalanga, tala whea ngai, reasonable penalty. Ia, o lea la o whaafonga maua tātou maota, masalolo i whionga al whonga whitalai. En toi fo i a se tala i tua, na fua mai o neim tā upu e, ma fua mai ni la fonga. Ni whaatala noanga fo i sa whai lunga le tio, ma lunga le mo penga te whailangi, social media platforms. Sa mai eila i a mo meo la fonga ia. E a fo i ana whaatula i mai leo mo lianga. E a wai lo poseri lo a fo le sa mo lia. Le ma malamba le moto. Pe ta ia le unga i le wha maunia i a sa no sala i la fonga fo i po upu sautana no ia. Ai o le mea manino. O la fonga ma whaatana no anga uma nei sa tantano iai la ua po sui ma malu o molia. E a ngai le whamasinonga i a po ali fo i o le whamasinonga. Le ala na mafuaina visa o ala mata upu le whamasinonga. Tango fia i le whamasinonga. Ia ona e pei o whai unga o whamasinonga ia sa ngai ai sau no anga sui malu o whai unga tātou lava whamasino i sa monei le ana mai a whamasino mai fafo to lua whamasino Palangi New Zealand sa lato tango fia na mta upu ma whai ai ane whai unga. O la fonga foi ma whatanoanga na o le masino leo te tau mantua i ulai au kuso. Tau sangante nei lua wherusfun matasi. I la ula vai atu i na mta upu. Ia matau mai o le vaitaimi na i li whatau toina la ua e vea msui sfono le Palemene. Taimi na i li a vea la ua ma li whaipule. Mafuanga na le se ia ngai atu ia se fol sanga pupu ni tai au. Tu sai ma le nei mta upu. O la fonga foi ma upu peo na fatal no na aso. E la u matau ma le tau fi foi o la u sui fono. E la ila ma se upu ngai il Palemene. Na ia. Na upu asa ngai il whamasinonga ma li il whamasinonga. Lei vo se upu na fia se sui mamalu le mota nei. Nei ia se la fonga. Na ngai mai a fionga i sui mamalu. I lo la tau fi fa sui sfono. Lei ia se la fonga po nei upu na sa no ei sui nei tu ma ina ai pe tu maula lo ina ai le mamalu le Palemene. Na ule tau fi. O tūlanga ia e tau na o tanoa uia iai. Ona pe e whapenala ua ai i le mta upu nei. I naua tau nuu whamasinonga. Ia, o li ia whamasinonga sa maia le whai unga pe ona whaenlau si fia. Le mafu e tai au nei. O le unga nau mai, e le se whaasalanga. Nei se whaasalanga mo la ua nei. E ai man tua, e ave pela o whaamamafa. O la fonga e ngai whamasinonga. E le ina fonga ngai me mota nei. O tūlanga la na, ai na whātau ina. Whātau ina fo ia li o whamasinonga ia de whenga inga fo ilea, sa tele fo ia saunoanga ma whitalainga. Le whenga inga fo ilea o le whalinga. Ia e taua fo ala tōma e whātau ina. E rea lau te whaitau atu de whai unga whamasinonga. Pea on mafuanga na le e se whaasalanga e tu ina mai o neim ta upu. Pe ta ua e la ua re, ia whionga di whamasinonga, no penalty. No penalty. Ia, ua mai ai la ina le matau tau whamasinonga. Ilo la tau fi. Ua iu le due process of law. Ua iu. Ua uma. Ua mai atu langa tau tu la fono ma sa iringa la mi tonu luma tu la fono. Peita iane ia ona to fa fo ma ua e le whionga sui Palemene. Ia, ua a mai enim ta upu i tono tātou mota. Ia, ma whaatula iai le tofi ai no tātou komiti.
pe ona iai o le Privilege Committee. Ia, o vaenga la ia e langona ia i lo sui fono le whanonoa. Ona ua uma le whamasinonga. Ia le fo lau to o mai nei. Toi whai fo dis whamasinonga. Ila wala va ai fa sui fono ua lua whamasinonga. Ona mata upu nei. Ai o leo te mana tua. O le tasi o whaasino ala. O le tasi o whaasino ala o le ami o tonu e pui pui manu o le tūla fono. O lou le tūla i le whaalua e tali se morianga. I se mea fua mai se mea tasi. Ia po le principle o le tau o tapu jeopardy. Ia. O le ana o whaalua o na tūla i a fionga i sui manu nei. Le ngata i luma whamasino ia na fo lau to e tali. I te tono le maota. Tu sai matua inga. I le mea lava tasi. Ta upu lava tasi. I le ese la fonga na sila i e whamisidonga. Ma mai elon finanga. Ese la fonga i wamba in motan. O la fonga lava tasi. Ui o lea. Ia le ota oto le lipoti le komiti. Le wamba in la tofu i finangalo. E whamaunia. Ia e pēr no vai atu. Ese la so uta ofi. Pēno tau mwhai atu. I le vaenga lea. Awai, e le whai ngō fie. E le whai ngō fie fo i sui mamalu i el tūlanga ma le whautuanga o whata oto mai lipoti. Awai, e le whai lao te vaia. Whai upu le tūla whono tū mau se lau waru suma lima ma se lau waru suma le ono. O lo whata oto mai whataita inga o a mio po winga le mi ngau. E lei lava se vaenga o le tūla whono tū mau se lau waru ono a fia mta upune. No, o mta upu tau whamasinonga na nga i whamasinonga. Lei lava se vaenga se lau waru lima tūla whono tū mau. Ma se lau waru ono tūla whono tū mau. O a fia nei mta upu. A pēwhoi o nau whai atu. O le tūlanga nā iai. O te enga le tūlanga le ripoti. O te ena fo i le tūlanga o le whautuanga i le whaasalanga. Ae le whai watu lau fo sanga po se manatu a se motunga awhala wa fionga le whongwhitalai. Pauare i o mea lo te fia pai i le whaasalanga lo whaatulai mai. A sila i le tūla fono o le Legislative Assembly Powers and Privileges Ordinance afi se lau ono sulu. I rana whai upurusu matasi pui pui wha. Ia matato tūla fono tū mau se lau warusu fitu. I rana pui pui wha. O lo ma ninoa le wha upunga. A whai e wha tea i se taimi le tū mau, male maota. E tau na maoti il piliota e wha tea ai. It has to be a definite period. E le mawhai o na, e rau reta i tonunga. E le mawhai o na whai lea to i ngā whautuanga pe o na whata o tō mai. Amata mai le so. Whamaunia i whono auli pote komito o tau i maa miota o se ia iai se aso. No nau inga ele i lopo o a wheale. E le se tapula. I lopo a wheale aso e maa a ile. Le a for the suspension. A sinsida i tū la fono i o ta noa tuai. O lai tala noa mai i se piriota ma oti. I lo na amatanga, mo lo na whaiunga. Nawa fionga o whongwetalai. Ia, masalo ai wa umara o 10 minute. Whaafitai, anga leile tua ngā ruanga nitai au lo fionga, i whapea i tua o manu. Ia ma nei tua o mota. Ia fono. Whaafitai sao noa, malo lava le sao noa. Malo whaafitai, o leo forsia lo whingalo. Ia, mori atu na nganga whaafitai. Ia, leo mai tawatu lau tūlai mai le, sui vai mongo numero 12. Ia, whaafitai tu lau fionga mo lewa noa. Ia, o manatu silina māso pia mani. Mātu sui tai o na mātau atu sao noanga le. Fionga ia lau ofo, peo. O langona fo ia o lere, tusia i lau pe padea. Ai pupu foi la se
Se manatu whaadi e li poti neua lo mamea. Ia e de e whaongaina lewa no 10 minute. Ia mo mona o whatulo tu power mota sa nei le whiola whongalai. Whionga te mai tai Palemene mane. Malo kapineta. Ia sui malo le minsta lango e meise le tuolo ngai el malo whionga di whaipule, mai tai whaipule. Whatalo watu nei tai a fau malo le sui maua. Fia whamauina po langang whaftai le whionga te teifono le komiti. Mo le whamatalaina pupu mai le poti lato saidi dinga ma lato whatuanga. Ia, pauale, lo whionga te teifono na alfesidi a matai sa o wholasanga. Po ia ni whatulanga ino ni whasalanga e lalo le tato tulafon tuma. E whasala ini i sui whaipule wa suliani tulafon o Palemene. O la whesili o na te bai atu whasalanga e whai asi mamafa. Ai po testify la le o le bewadu te matau le tau lipoti. Nani saunoanga nga whai lungo le social media. Ai a ngai fo ia whamsinonga le whapea ngā ngai mai le. Le Palemene, wa le si vanga le kau lipoti. Pe ua o soria ia whainga malu le Palemene. Ia lei ma se meo ka ua ese i saungange me lipoki pe a ngai ai o le whamsinonga. Le lau mga whai whamsinonga pe na saunona wofa. O ma foi lana i loilo le whamsinonga ia. Ia e lei se whasalanga. O lau popolenga i whamsinonga ia whaluna whai al mea al betau kwantas. Pe ua mōria whalua tangata whasara whalua. E wila lei se whasalanga i whamsinonga. Alo whasala i le kako Premises Committee. Ia ona i whetai ala tātou committee o tai nai tonga aduanga. Ia al whasalanga le i loo waiwainga e whai asi matuia. O le whasalanga fo ine sau suspend indefinitely. Pei fo nsau nola uofu. E te tauna i eise tapula al whasalanga. I mean the time period. Ana whai se whasalanga whapea pe. Ka silva yaso. E mamautino ai po o ieni tato guidelines. E fo i whasalanga so i maro le Palemene. Wa a lau wha winganga o le indefinitely. E le ilo se kai. E mpaianga o mangi ngofo inga whasala whapea. A mangi panga mai masinga time period. Fo le langa loko mōri o soli privileges o tula whono le Palemene. Ia mela na te pia whaafisile no whiunga te telefone. Po iengi. Ia inga fo ni whasalanga. E fo e whasalanga. Inga ia ma oki inga whasalanga o matikemi o le loilonga li poki ia ma kou whaukuanga. Ia mai la suspend, ia mai ma sakemi. E suspend e fo e tui malu ka whape o mōri e se. E lava lou katkonga e whasalanga whapenga i. E kaupeanga sisila ko alko komiki. I suima malu le Palemene, ma fai si loa i tonga le Palemene. Ke le fu lako sao i upu fai ia ma ke le ku la fonga sa ka penga inga foi. A me sen makaika. E peka yang e lau fai ko fai o. Sa mangaku ai kaunga kau fo le ia whaasalanga. E mo mea fo e kako Palemene sui e sosuangi kako ngarwana.
ngā luenga kākou ke mingi le whaingofi, ke le lui kau, o le whaale le ka maainga, ke le la whianga le koviki. So mo mia la kākou sui, e lawal ko whāma le whaukanga. E so soange kau kāpenga mele o kulai mai a kākou. Banku fur kākou ngā luenga lau whianga le whungwhitalai. O ngā luenga whai whakasia ale kumalo, ka kumalo, i mākou ngai le whapea mākou ke angai al maro. Alo winga al mākou ngā luenga, o so soange. Lang sual whainga mālo kulai mai. Pela e whai wai sau whamakalanga. Lo le fie la il whaasalanga. E whamalo roku lau whionga talai. O ke enga le lipoki. A me se le whaukuanga pei e. Papu lan mea leo kanga e sau whamakalanga. O whaukuanga mal whaasalanga. Ia kia oa ia ua. Pai poi si lewa kongon Palemene. Ako whaalongo le whaasalanga whapea. E mo ia sa kukuri ia sui wafo pe lupu whai kula. A ke le apo le vai aso, pe le ako wese vai aso. A whaasalanga leo whai asi. A kau le indefinite o le loko a whea umai. Mele ngā whesi le koe lo whionga. Po ia ingi ka iala. E fui e whaasalanga kako, Privileges Committee. E ngai kare whiunga le whaasalanga male, male soringa le kula whoko. Wai kia wai e loo manatu, whamaruru fwe. Pai asi maku ia whaasalanga. Anga mai pe ma se time frame, pai aso. Ia kongo kadia ngofi. Walanga awhapea o kulanga i o iungo saidinga fwurka komi. Ia, ele ese me mau ke whai ki o. Ia, pawal mea. Se kau fuaka kau whaasalanga e. Langa sui e manga mia ke le kanga. Ionga le whungwhilai. Ia, se i whai mesina malolonga al sui. Malu se i totua no te telefono, sa nola whai te telefono. Ma ngai ale, whalongolongo ele, ko wha. Au muka upu whapenge o le moka ngai. Le se moka e. Fia fiki e se kanka. O le moka ma malu o le kungoko. O le whai unga whai leu whai le. O le whesili la e sui ngat whai me ke. O le ala sang sa whaasalanga. O mga o e whai i sui. A le uka waku e ke fia la i le solo inga a koa e aluai. Pe ke fia i se iwa ai pe sui amio. E pe o le nganga ai o leva fo inga e kongol Palemene. A kele o malama i whaasalanga le ka umele kula fonko mau. O le suspend ma le reprimand. La lo inga ngau. O suspend e le se kani whakapura. Ngau suspend da. Ya le la fo linga mai. O le ke ai kele amai o le li poki ngai. Al mai ai lungal Palemene umala ngal komiki. Pule Palemene. O le whaukuanga foi le mbel Palemene. Ia, e pasi al moka. Ai lo se wha. E pe le nganga lea ngai menge ua sanga sasa ia le. Ia, wha unga ngai, wha fonga Samoa. A ngai ei vai ngai lua wha salanga ngai ka umaile. Kula fongkuma. Nga o lea oai. Ia mal suspend. A suspend fo ele whakapula asong kai. Lea lae, wai le ngakia. Sa ilo el komiki. O isi mangaku. Ele ngakia. Yang leu kau kalngot me. Kols full masinga. Luas full fa masinga. Sul valu masinga. Ngai ala lambai koko. Ala men kam foi ai. Ia se nge e mangaku ai o se fainga. Ai lokal kungu. O le vai ngal komiki. Ele o se vai la kamai komiki. E vai mamao. A suila mio. O le almela ele koia e mai le vaso. Ai ale suia. Ka ki ai pe. Ia le nganga le, o le whamambanga le i lau whionga. Ai, auanga i se ki ai de. Ai, o le nganga ngai menge wa e sasalu. Ia le nganga, ele i whainga kanga furisai el komiki.
La le la fa ke pala lo fionga ile. Me sa kupul mo ka kasiva useful. Sa ia le foi pule. Na kua ia le pale mio nga vai kai mi. E ngoi se kulo. Fa kule la foi ngai. O mai fa maung yang. Ele ima fai nga mai fa maung yang. Nga fa kua le la foi moka. E sfulu lua masinga. Ai nga ole upung ku ia. Ngisi la kasi nga be sa vai el ko wiki. Ngisi fai su nga sa fai. Ia nga. Esu e akidi. Ele fa pela e fou me. A fai e fou lo fa fonga e fa salang. Ia. O le fuaka molonga lo mal sila al komiki. Ile me ka ngai. Ai lo se fa am salanga la. Ole le fua i lau sila. Ai ke lo e. Ya lo fa salak. Ya mungui le so. No fio ko talai. Masalo ya se fi so so na pel fo lau fio ngasu te tai ma. Le nga lewa tawa fo e la nga lau fio ngasu te tai le fo tawa fo e su malu. O vai mo no tolu. Ya sa le fa la ver no fo. Ya le fo wa sa no ma lama le te fono ne manatu tele fa fon mai le tunu. Fa pe ai we ese tulanga fa pe wale alo fatu male manatu atu ya la o afia ai asisila tatu la fono ia le alo faita o tu ma lama i fo e pupu fa le pe sa no e su te ta ele tu ngai le fo e pe au ma fo le sa no nga la fiong su man a fai o so se sui su fono o no sala il fa le mi ngao fono au e ma fai e fono au i se nga fono o na o ina se sui su fono po tu e se ina o ia mai ngā ruenga le fono au mo se vai temi e pe ona ua ia fa afina ngalo ina te tau ai o le Palemene na ia lo sa no le fionga le kai fong e lo po ke o le vai aso e fa pena ai a tu temi su lo ma singa pe le nga e su fong ia o lo seu fa pena o le tua e fio to loto mo to fina ngalo yo tato te va ai le file mu o le tua ma le aro lo fa foi nei sui ma fa pena tato te fetutu nai va pena yo le o sa no te fono le lo po le vai aso ya fa pena a le winga la o le tu i le tofa ma le uta ma mau i le va ai ma mau ya fa manga le fo ya fa tai lo vio ma le tai fo ale ma na ia pa da baila la fa tuanga e to ya el vai aso le yo ai si lo le mele te tu la tu fa tai o le si fa mai tu alo fio ba tu la le ua la ngai le ma fa nga ku wa el kai fongo la ngai le ku ia ma ka fa ia mai o lo e mangingo pa fa kau le lipoki ngai el fa kwanga al komiki ngai el fa kwanga i se aso ia ma le ngai luma la ngai le fa pe nga o fa ia lipoki o le makua manga ia menga le nga kol o pulo sui nga la mai ma sui fo ie o le ko fama mau o le fa ka la nga ye kula nga la manga o ise coachful manga o ise lusu fa manga o ise ile fa inga ale ya kanga a fa ia sui ka ole ambio ale ala la me ku wa ke fo fa sala ko el ko fa sala la lak ya ole nga nga Hello, yo go for talai. Ya, ele to so tala si de fia le ala o fio. E pe o le ala fu le mai. O le nga i luma. Fa salanga. E nga i upu nga la fo ya i ulai au kuso tau sa te dei. Le sa i luma pa sinon. Ale pe mai le sa doanga. Va tai. Mai se mata i tu la nga i luma. E lo nga winga wa i ko fai fo ai pe ona lau ina mai pui fale sa wa ngai atoi e menino na wa sa no mai sa no sa o mai ale wa ngana mo se vai tai mi wa fina ngalo fo no au e te tau na fa ba o ti le vai tai a si la voi la le fa liuida ngana Britania for a period no period la o le mai la se fa tuanga fa mai ele se o le wa maua ele se ele lo po a fe se aso u mai ya pe yo le va a le ya se tu la mela program ni sa fa ava mal fa lalo e apa tu pe tau manga ole alo fa tu fa foina la ofionga o le fina ngalo ar suita ita yo lo na fina ngalo
O le fo isa tau fiofi al tu la ia tu e fifa sao. Fifa mamalama le tele o men sao no ia. A ia se tangata na tu fa tolu, tu fa fa, tu fa lima le fam sinonga le tau petas. O fa se fulu mai il mota. Nena tan fa sao le fa fonga le tunu. Le to fa le wa mai ele. Fionga te telefono. E fai il Palemene le unga. A leu sao no manino le fionga le. Il te telefono. Tau te fina ngalo la tu i ele 5 tau sanga no foi. O le mena le tau te fai mai. Liu ma mau lau tau to fa. E leo i nei tui valea o lea la latu. O lofa nao a lofa nei. Ha tato o le mea leo sao noa i ele te telefono. La mena ni tato fili le komiti. Tato fili ma le ato atoa. O umana saini uma soi. O ai la le fue lo ulu ma le lo le manga. O to sui ai fina ngalo suia. O umana saini ana po. Tu ma maul to fa. Ko ina le matou te apa tuai. Leo sao noa le taitai. To e fa fo i mai le mamalu. O ai le fam sinonga. O ai le fam sinonga. Fam sinonga Samoa. Lea tau mawhai atu nei e pui lo na mamalu. Ha fa fento fe mai ese o ese i. O le pulenga tutusa fa tau ngai le malo. Lea leina matou apa patu. Le tai au le nei. E leo se tai au fai ngofie. Al mena tupu e le fai ngofie. Ala le sui mamalu. Tu mamau le to fa. Tātou o mai nei e sa ili le to fa pensau no i te telefono. Sa so ni atu lea. Ni me fi fa sa. Langa le to te sau no mai ni me fo. Ia, ma lo fa tai. Te sa no malo fionga ma tai palme. Ele pauina fina ngalo fa o sui. Awa o le winga na o le tatou ta upu forsi o fina ngalo. Sim ta upu ta ua. E taula mai no fa pa ia tu mal fa alo ile lau. Ile fa upunga le. Se ia se aso. Tau fio. O se fa upunga lea. E masani ai le mauta le nei. Se ia se aso. Ele o se mea fau. Tolo pole fono le Palemene. Se ia se aso. O le pili ota foi. E me fai ona fa amtalaina. Se ia se aso. Lau fio. O le mele o langa mai ele fionga le minsta. E me leu te fefe e leu fio. A tatou finau le taimu. Ma le fua. A tonu e leise mea a whai nai le whaali mai o fina ngana. Ai a tu le fua. La le umiro no foi. Le fua umil na. Leu fio. Go, aftai. Leu fio ngal fonga fon. Ia, taru ai o leo tatou o tatou te mi malo lo. Ia, ta ulo ngoa ele fio ngal mista fa ia, se tatou e o mai le se tatou malo longa, de la malo. Ta se fa yuko lo fio ngal. Ia, se sa no me. Ia, wa lau sa o mel miskapu o sui. Lau fio ngal mista. E te sui lo sui. Aftai. Ia, taru ai o leo tatou. A o le i o aku le ki. O winga i o le fai pule. Ai anga se fa pe ku mo fa ko ese. Ya, ai ka ko nga masui ele sau ngoa. Au ke ai fai mai sau fo fa fikau. Au a ke ale ai sa ka ko ke le ke ai fa mole ka ko Palemene. Wa le wel Palemene mo ka ko ese. Sa ya ko miki. Ya mo le so. Ya, dai. Taru ai o leo tatou tonu tatou te mi malo lo. Ia la fatati ese ngal wengal. Kuna wao molana malo longa masan.